Este News, ang katatapuran ng paglikong ng mga sumat. Ng mga iba nga sinasaligan, o diyan kapatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Inayan mga notisya nga nahikayhan Este News, Martes, Agosto 20. Mga laray uluhan ito naton mga sumat, ikinatuig ng Sports Fest itong Borongan Diocese Clergy and Religious in binubuhat niya na. Samtang tinikangan niya na nga semana, bubuhato na itong deliberasyon para itong 2020 proposed budget. Ngan infrastruktura, social services, national security, amo ini itong mga prioridad nga gagastuhan nila itong 2020 budget. Itong St. John Marie Vianney Cup 2019 o itong Sports Fest itong Borongan Clergy ngan mga relihiyoso in binubuhat yan na sa Seminario de Jesus Nazareno. Adong report ni Eliza Celada. Sport Fest para mga kabadian ng kamadrihan padayon nga gimbubuhat sa Seminario de Jesus Nazareno hinang Agosto 20 nga buwas 21, 2019. Ining aktibidad inikaduha na katuig nga gimbubuhat. Gintikangan ining aktibidad kaninahan aga pinaaghin misa nga pinangunahan ni Most Reverend Crispin V. Vargas ngan sinundan hin parada palibutan syudad din ni Borongan ang St. John Marie Vianney Cup 2019 para hit mga kamadrihan ng kapadian han Diocese san Borongan. Ang katuyuanan hining aktibidad in para magkatitirok ang mga kapadian ng kamadrihan han mga uyas ng kalipayan, katuyuanan liwat hininga mapahilarong pait ira pagkaurusa, samtang naserbihirahit simbahan ng mga tao habugos nga diocese. Ang Sports Fest in miada mga uyas nga basketball, volleyball, nga table tennis. Nga nira in miada tulong nga teams, ang Team Puberty, Team Chastity, nga Team Han Obedience, nga nababa sa Han Evangelical Council of Vows. Kaupod ang mga nagpartisipar hining aktibidad ang tanan nga kapadian ng diocese ng mga taga-RVM Sister, MSH Sisters, Franciscan Don Bosco Priest and Brothers, Canossians Missionaries, Visitation of Mary Sisters, Oikos Sister nga living in the gospel community. Sumala pa kan Reverend Father Mike Godecho, naglalaong hira nga padayon hira nga igampuhan mga katawhan para hit simbahan nga maging sadang hira hit pagserbi para hit katawhan. At mga kabugtuan, katauhan, please continue to pray for us, priest na religious, pray for the whole church in Eastern Samar, so that we may be worthy witnesses of the gospel and proclaimers of the word of God. So ini nga amon katitirok, sa ini nga pagsaurog ita amon kamagburukto, kamagsarangkay, a celebration of our vocation and ministry. Padayon niyo kami igampo para mas maging maupay kami magserbi ay yung atanan. Mauhuman ang nasabing aktibidad buwasit alas 12:30 adlaw pinaagihan paghatag nahan mga awards nga ira nakuhaan ira gimbuhat nga mga uyas ngan closing remarks ni Bishop Crispin V. Vargas. Tigang didihan syudadhan Borongan Eliza Celada, Eastern Summer News Service. Samtang business planning for exhibitors di dayton Borongan City Fiesta Agri-Trade Fair in Gindumara kanina ha People's Center. Adin report ni Gila May Roncales. Ginbuhat ang business planning for exhibitors of Borongan City Fiesta Agri-Trade Fair ha People's Center Borongan yan ang Agosto 20, 2019. Ining ginorganisa ang Department of Trade and Industry, Kabuligan City Agricultural Office, Negosyo Center, Department of Agrarian Reform, nga ni ba pa nga ahensya itong gobyerno para han pag-andam pagpartisipar han 6-day trade fair activities kapag bubuhaton at September 2 nga da ka 7, yan nga tipadaraon nga kapiyastahan itong syudad hit Borongan. Iniin gintambungan ng mga MSMS producers, tikang Haborongan, Giwan, Salcedo, Oras ug iba pa nga mga municipalities ito ni Eastern Samar, kundiin 25 nga exhibitors ang napili para magpartisipar na sabi nga Agri-Trade Fair exhibit. Iginesplikar mga tinambong ang general rules on trade fair participation hin usa nga mga speaker nga Engineer George D. Modesto, BDD Chief,
Ngan ginsundan ni STID's Mary Gwendil Open Ferrada para han orientation on how to participate trade fair ngan business planning. Ini nga buruhaton para han kapiyastahan, insubay han programa nga dukwag agrikultura ni Mayor Dayan Agda para pag-asistar hit mga farmers ug MSMEs producers, kundi ini in parte hiton marketing activities, agud mabuligan ngan mas makilala pa ang mga lokal nga produkto nga tikang dinhi haburonggan. Then in celebration ini naton arabot nga City Fiesta. So through the office of City Mayor Agda aniya programa nga dukwag agrikultura at the same time to promote ang mga products from Borongan City. Kay kumbaga maihan na na panahon na buti ay la naton nababatian nga mga products from Borongan City. So ira ito i-showcase, i-promote ito mga products nga makilalaan nga may mga produkto taga Borongan City. And at the same time, part gyud iton marketing activities naton to assist the MSMEs nga mas mapadamo ira reach ira market, mas mamadamo makakilala ira, mas madamo na mamalit na ira. Pagbubuhaton ang City Agro Trade Fair exhibit hamay Archbishop's Residence itong September 2 nga daka 7. Tikang didi itong syudadhan Borongan, Gila Mayor Roncales, Eastern Summer News Service. Samtang ang mga estudyante han University of the Philippines Tacloban nag-walk out tikang ang irang mga klase ngan pinartisipar hin usa nga snake rally sa kub mismo han campus. Iniin kumo pakiusahan mga estudyante tikang nga magkaiba-iba nga campuses sa University of the Philippines nga nagmarcha daran igin deklarar nga system-wide day of walkout and action. Maabutin haros 200 ng mga taga-UP Tacloban ang binulig han mass walkout. Iniin para igdoon iton academic freedom ngan ira katungod nga dahin mahimya nga pagpoprotesta. Nananawagan gihapon hira nga ibasura iton memorandum order 32 nga nagmamanduhin pagpadarahin dugang nga mga tropa ngadtuhin mga probinsyang may ada samok dariton problema iton insurhensiya. Ang mga estudyante nagmarcha ti Pacadho Rizal Avenue downtown iton Tacloban para hin programa. Mahugot nga ginkukondenar iton UP iton mga plano nga pabantayan iton mga eskwelahan ha mga pulis ngan sundalo para daw mapugnan iton recruitment nga binubuhat iton mga komunista nga grupo. Mayada usa nga kasabutan nga nagdidiri iton presensya iton pulis ngan militar hasakob iton mga campus. Nagsaad naman ni Speaker Alan Cayetano nga diri matugot nga igpadayon iton iskema nga tinatawag ni parking hiton pondo dili hiton igin po proponer nga 2020 budget. Sumalaha iya iton parking inusa nga klasehin corruption. Ini ang pahayag ni Cayetano kataliwan niya karawaton ang kopya han 4.1 trilyon pesos nga National Expenditure Program tikang nga Department of Budget and Management. Nagsiling ni Cayetano nga nagkasarabot pa iton mga magbabalaod nga i-expose iton anuman nga anomalya nga ira madidiskubre didahiton bubuhaton nga budget deliberations. Iton parking of funds amo ini iton termino nga ginagamit kun usa nga lump sum nga waray espesipiko nga garamitan iginlilista hailarom iton budget in usa nga congressional district pero iton magbabalaod iton nga distrito ingin papahibaro na iton iya mga igkasi magbabalaod nga igin park la ini nga salapi ngan gagamiton para iba nga distrito o di man nga ni iba nga prohekto. Ang mga akusasyon hin illegal parking hin pondo inusahan mga rason kung kay ano nga nalangan ang pag-aprobar han 2019 budget. Habot nga hini nagpatapod iton DBM nga iton nga tanan nga salapi ha ilarom iton proposed budget in may ada eksakto nga garamitan. Titikangan iton Kamara Baha iton deliberasyon niyan iton Agosto 22 ngan patapod nira lagidgid nga pagaadman para waray pork nga makakalusot. Naisumiternahan DBM ang 4.1 trilyon pesos nga National Expenditure Program o proposed budget para itong 2020. Iniin mas hataasin 11.8% kumparahan 2019 budget. Nga narepresentar ini 19.4% itong projected gross domestic product para itong sunod nga tuig. Base itong proposal, tinatagan hin prioridad itong infrastruktura, social services, ngan peace and national security.
Iton kanan gobyerno build program in may ada alokasyon nga 972.5 billion pesos. Samtang may ada gihapon hini dugang nga mga ini nga mga alokasyon inaada iton DPWH ngan DOTC. Iton edukasyon in may ada 673 billion pesos. Kaparte hini iton alokasyon para iton libre nga tuition fee ha mga state colleges and universities. Iton Universal Healthcare Program in may ada naman 166 bilyon, kundi in 67 bilyon hini inhingangad to ha PhilHealth. Iton mga social protection programs nga tatagan hin prioridad, amo iton 4Ps, UCT o Unconditional Cash Transfer, social pension para iton indigent senior citizens, ngan protective services para hin mga pamilya ngan mga individual nga naatubang hin makuring nga sirkumstansya. Titika nga na iton deliberasyon ngan tatalinguhaon daw nira nga maaprobahan iton proposed budget antes matapos iton tuig. Suportado ni Anay Armed Forces Chief Carlito Galvez nga amo na yana iton peace advisor ni President Duterte iton mga planohin pagbutanghin pulis ngan militar ha mga eskwelahan para mapugnan iton recruitment hin mga komunista ngan iton bayolente nga ekstremista. Siring ni Galvez, natuuhiya nga diri angay pugnan iton pulis, nida iton pag-imponer hiton mga balaod. Pero iton mga universidad ngan mga kolehiyo in may ada kasabutan, nga nagdidiri hiton presensya iton pulis ngan militar hasakob hiton mga eskwelahan. Igindudo naman ni Galvez nga iton kawaray pulis ngan militar ha mga eskwelahan in magreresulta hin pagkulang hiton seguridad, labi na nga makusog daw iton recruitment hiton mga progresibo nga grupo. Darahini nagsaring ni Galvez nga kinahanglan iripaso gihapon ang kasabutan nga nagdidiri iton mga pulis didto hiton mga eskwelahan. Waray karawatan ni Associate Justice Antonio Carpio ang iya automatic nomination para maging sunod nga Chief Justice itong Korte Suprema. Sumalakan Carpio, 8 kaadlaw iton diferensya tikang iton pagretiro ni Chief Justice Lucas Bersamin ngan hiton iya retirement. Hi Carpio amo iton pinaka-senior justice hiton hataas nga korte. Labot kan Carpio, waray gihapon karawatan ni Associate Justice Marvic Leonen ang iya automatic nomination. Magiging bakante iton posisyon hiton Chief Justice dahil hiton compulsory retirement ni Bersamin hiton Oktubre 18. Hi Carpio in maritiro gihapon, yana nga Oktubre. Magpapadayon iton mga sumat kataliwan hin mga pahinumdum. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng waray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Pamalandong, hiunonghan, pagpaubos. Yesu Kristo nga aton Ginoo, ang kahayagan ni Mayahan Dios, kinanhip, diri pinaagi, hin pagparayaw, o pagka mapahitason, bisan kon makakahimuhiya, kundi pinaagi, hin pagpaubos. Mga pulong ini ni Papa Clemente I. Sanglit, nasiring ako haiyo, ayaw ka mo kabaraka, may tungod han pagkaon, ngan pag-inom, nga kinahanglanon niyo, basi mabuhi kamo. Utungod han panapton, parahan iyo lawas. Diri ba ang kinabuhi, labaw pa han pagkaon, nganan lawas, labaw pa han panapton. Tanawa daw niyo ang katamsihan, diri hira nagpupugas, o nagbabari, o nagsisibog ngadtuhan kamalig, kundi kinamangnuan hira han amay niyo halangit. Diri ba kamo labaw pa han katamsihan? Hinuman haiyo in makakapahilaba han iya kinabuhi in bisan la pira katuig pinaagi hin pagkinabaraka. Kay ano nga nababaraka kamo may tungod hin panapton. Pag-una-unaa daw niyo ang pagtubo han mga bukad hakapatagan. Diri hira nagbubuhat o naghahablon.
kundi nasiring ako iyo, bisan hi Solomon, didan iya pagkamanggaron. Waray panapton nga sugad ka makaruruyag hanusa hini nga mga bukad. Kung ginpapanaptunan han Dios ang mga banwa hakapatagan, nga buhi yana, ngan pagkabuwas sinusunog hahudno, kamo pa indiri. Pagkaguti ay han iyo pagtuo. Diri naton pwede igwaray sa payan an aton kalibungan, an kalikasan, o an environment. Naabat na kita nga tanan itong resulta. Hadton kawaray naton pagdibalihan kalibungan. Iton aton kaguguban, an kakahuyan, nati kanipis, nadadarot na. Asya ini iton rason kung kay ano, nga usala kagabi nga uuran, nagbababaha na an aton mga salog. Nabisan pa nga ni ang bungto, linalapwas. Iton waray natas kapag pinanmilay ang kakahuyan, asya ansyahan nga kausa, hini nga pagbabaha. May da naton mga kabugtuan, nga nagpapakabuhi, nabubuhi, pinaagihin pag pinanmilay, hini nga kakahuyan. Pero iton nagiging resulta hini, usahay kamatayon. Han aton iba nga mga kabugtuan, kung naabot na ang babaha. Kay kung ano ang aton inuutang hakalimungan, aton manta babayaran. Usahay, kinabuhi pa ani.